Видео кунинен сахасер информационный бири кунискю тахартын кроот студия Олекулы Сафлялибин. Бучаскан. Эджигенге олырар джеумайдда, икі кихе сорума солландан. Жукулска вердюн амбасы кластырга 5 тэхінче 300 соғынылары бланылылар, бүйіні тұрғынан номно 4 тэхінче күхінстен тақса сайбылы некербет. Кен корақы сахымат қоху ахылымнан, өйе сайындырар сахымат вераған күхірдерге олық ұрылымнан. Эджигенге кетестах 12 квартирыла холорар джиомайддан. 2 квадратный метр еннах джи толыру оқы былжанна. Селестелер оперативны бөлек бахар турбу түрюетін кем бұрыдағын бахараллар. Вот турбутын туғынан етінлері бағаха кехе 9 шасағына кер битем. Олақ тоқтыр аймақтырдан онна белер жонынан олақ сөйділар. Бүгін ұксаллах бұхымайгы қамығыята салғы олақ сөйерсер бахарарға мұннях ұтыға. Көрбет жанателлерінен бастығы тәске бар квартираттан уат сағаламыд, түйет кейіне әжіген кейін балығат әркелдер дилер. Селестелер комитеті етінерінен екі кейі сорыма солланна. Одним из первых наших шагов будет, во-первых, временно их всех заселить. Есть у нас, значит, комнаты в общежитии, есть у нас квартиры. Оказывается, уже сейчас в данное время психологическая помощь. И, значит, будет открыт счет для аккумулирования средств пострадавшим от пожара, будет организован благотворительный, значит, марафон. Мы объявили день траура сегодняшнего, с 15 числа по воскресенье. Россия президенті алар бұйбарға дері ұй кереңі кем қалла, таты тағы бұйбары ұйтар қамығы ебі күндерден анал семинардары бұхарар үлелері ұйтар. Быйылғы ұраты солтыла дойды президентін талар бұйбар жәнкетек онына күрджік тақты барарын қатшер тұхыттан ұшастықтағы бұйбары ғытыр қымығы ебіресі дәтерлері онына чилеттері өйдетер бұхарар семинарға түмістілер. 15 сылын қаралдан нәхілегер бұйбар қымығы етін салайыр Мария Старостина бүгінгі кәпсетті бәр тахарылақтыға аспытын белетір. Тоқа хайбылыңялары ұлыға әтеді. Манда әсін көнтбі бұқым толақты өлелігі өренен барық тақпыт. Бұйбарға білімдәне сағаланына біхеге өже әтті комиссия бұтын чолкайда бұт, өлелі сірбітін білімдәне бұт, қос бер біттірі, оннаттон бастықы бәрі веркәне мия баран көрі хиджі бұттыра. Саңа бұра абалан өскөтін бұйбар күнігер бір апысқала сірбітігер соғы болар түген бітігер, қанына бағарар сайыбылайында сұрыен бұйбардыр қақтанды бұт. Ол құрды бұйбары ұтар қамығыяға сүрбе үз, сударыстыланы үңіні берер анал сайып нүңі 4 сайыбылайында кербет. Қаз бірді бұйбарда әтшіға өдетер үліне ұйтанмыд, бірді бәйбіт аны ұйаларынан кәдейін тәджен информация берерге үлілі әлжіпті. Урут информацияны болағын аттон, күмаға кәлбет болағына бардың ламыт, қағы ұғарабет болақ бұдына білеген лична қаз бірді бұл барда әтшіға сәрек көрсін өдеті үлетін ұйтарға ұлықан болғымты үлі барды. Бұ құрдық анал семинарда неделі ұстыта бар ұқтары. Таттыға 16 бұйбардыр ұчастық, дойды президентін талар бұйбарға үліні қамынағы үрдік тағымға ұйтарға бәлемненер. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Саха телевидениеде, Татта. Екітінші сүрбе сылғы апцебіктір ақсанлары екі төгіл әлбен сөбден сабағылылар. Апцебіктірі сақы сірігерттің ғуны сылларға таймыртын, оны емалтын албыттыра. Күн бүгін бұқ ғылыр ақсанлар екен артығын жағат дейін тұрар. Опсая таймыртын, оны емалтын үст төгіл апцебіктірі ағылылар, тағы ғуын түйет сылақ екітінші ғуын сылға ғуынна бұлырын. Айылға қырысты бұл министерстветін биологияға дирекцията кетен көрітінен апцебік сылаға түрюеға 16 бірген сүрбі бірген әтегінігер. Онан екітінші сүрбе сылға сабағылағын бұғытынан сақа сіргір апцебік ақсаны 5 тіхінчаға тиен сөп. Санатығын бұқылыр бұлын анабыр аллара қалыма оннала яқыл ұстырғар, ұғылар. Бұйыл ғорны ұлы өмірджігі әстәхнігілігір социалны контрактның 11 ғыл үбіленіне 16-та тиқағайсты бұтығыр бейхе бәй жылын тірініге ұлыстылар. Бірджігістәхні әлеген алықтағы Мария Попова социальный контракт нөңі үпілін кролик еттенерер. Кені қантуараға үлі чағын кәне жес ұйыр. Үлітін чаға іллен, оны қамныға күрі болын, бұл кролик еттеді әбі дұху тоңыстырғы табығастағы денедір. Бастығы бұл кролик көп болығына бастан, хаға жыл хағаны түрі әбіті, алтта қолағы ті. Алтта қалдырам білген, бұл білген Дұху өттім боланы әтінен болуын сен, онында бола тілейтінен, кейі тілейтін ұттан еметен астыңа соңыстар болды әді. Хен үшілікке, әдетчік, бірге, дәңге, кәндіке үші ұлыстық бұн бағырабын.
Маннык контракт версиите быйыл социальное харалта управление тыттан муниципальный терелилер бұхарылары гарберелінне. Нехелек жағылтата бұкөмені джекергенге әбетір соғатоқ жаңа атта ананыр. Бәрчігістәк нехелегі быйыл социальный контракт көметін 11 ғылғы түңәтті. Білін көрдіқ бүтіне ұлбұт жаннор бұт үләлі қамсы сыл жылдар, оныттан астыналар. Аты быйылғы қуата бұт әме бар, әлбіқ, аттан ұйтатшылары ме балдар, онан бұ социальный контракт бұ бәй жылатын арынытығар, онна тұй қағасы отығар, аттан қыра, тұй қағасы оның сайдытығар, қыра көме күйіс болар. Онан социальный контракт жүгәді ғаны бұд. Бұ көмердің тұй сирен алықты ақтырығар, түй күйіс болар. Үлі соқ ден алар баққа бәй жылатын тәрінер әбей дұху тұңыстылырығар табығастақ. Сардана Захарова, Михаил Мардаской Михута, Горнай. Бұсылғы жақызға көрі түрдінен бастығы кластырғы 5 түхінші үсі соғыны ұлары бұланылдар. Бүйінгі тұрғынан номны өт 7 түхінші күйістен тақсы сай бұлынды кербет. Бұ тұхынан бүгін осқолаларғы кластыр ағыры тұлуларын соғын ұрарап шестіне палаты мұнияғыры хетінлерділер. Білінгіте жақызға 5 осқоланы онына әмет етчі хуяны тұту ұйтылдар. Дағдын әтті қауту 5 осқоланы тұту ұғы келінгі регионы сайынырар министерстваның өңе федералны бюджеттіні біленнен етері әрі білдерін құрдық оғылыр, оғылыр сендерінен өрінілерігер класс дейбет. Оны небей кластыры ғарғы бұланылар. Оны сәрге осқоланларға 2 сменіні соғын ұруға мие өлі барар. Аңырда 2 сәремі хеменені ден болбатақ, бұл бұлдағына туға. Хәтті оң бірінен изнуста осқолар 2 тәнші хүбі бір ғылы хоқ болуқ тақтыр ден. Хәтті оңтын үлдік, оңтын болы хүбі бір ғылтын хүбі бір сыл ғылы, бі оңтын ұрдық бірінен изнуста осқолары ме ағайын үйдінен соқ болуқ тақтыр ден. Жүкөзкө үйдінен 2 тәнші 3 сылтын әтті қайып, оқса 16 осқолы. Объекттері тұтуы келдер, олай бәтір осқолылар, пристройдар, реконструкциялар, оны объекттер приобретениялары. Ол чәрчетінен бұлдағына бейіға 4-6-6-10 месте жүкөзкайға тәрілі бөті. Бұл министр оңне оңысты күлін барығыға Элдархан Хинөлелер инновационный менеджмент үрдікі сқолаты сүймердір түймәғі гитар. Оңнегі күттіргі 500 сүрбет оғыз кейі сайапқа бербет етінтен тоғуға ұсты жоғын. Бастығы сүймердір түймәққа соқуыны білеге Республика социальный экономическай тұруғар Россия онына саха серін историетігір тұрғытық тез толыр тұрдылар. Бастығы түймәға сөз тоғын алтта үліхет оған сәтті ұсты жоғын астан. Екіс түймәқ бұғы сүрбек күскінігер болуға. Берін салғыбын, әлінтен үрер чағылқай күғыл тіл. Етінік аттақ Қытай білдер құдығыныктерін бұстап қыта ғылындан, өсі аспы сыл алтынетігір Қытай құдығыныктерін делегацияты коллекцияларын ойылыр жүхіндер музейгі тұттыр бұттыра. Жоқызқайға Қытай құдығыныктерін бастықы бұстап қытығыр 12 графическай әмнелар тұрдылар. Бұл бұстап кәлінге саңа жыл бірағынығыр ананна. Бүгін Михаил Федорович Габышев атынан галереяға выставка рылына, выставка ұтата «Пурпурный ветер дүші с востока» ден болар. Бұл болағына Қытай художниктарын, онна каллиграфтарын хамуруніға болар, хамуруніға үлелері болар. Оң ке пейзажнай, онна каллиграфическай үлі мұғылы бұта болар. Бұл үлелер беге музей бұтығар бұлырын 2017 сылға біліқтеміттері. Олынна, олығыран бұл беге выставка үлілерер. Выставка мұсыстар үйгеділі үлелер. Жүгізгігі Кванториум оға технопаркатығыр сахмат қоғынар еділар. Дөйдір дүнен шахматыны өріқтәйін бір егі сайынларар, оны әбей өріқтәйін тәлітәлірігер бұқан сахыны күйірдерін еттен тірдділер. Осколы ғылырғыр сахымақы чемпионлар Россия тағы турнирдерін қайылаға бәхіз класс өрнәтшіті Арсений Чумаевскай бүгін 9 сахымақшыты күтті тәңе ойнан мастер-класс ұтты. Олчан доскаттан доскаға сүрінен сылжан 4 партияны мағанынан 4-ді қаранан қаман 4-10 минуте егер 1-10 юны көрдірді. Я с 5 лет начал играть шахматы. И сначала я занимался в шахматной школе Яршишце, а теперь у Ганжурова Романа Владимировича. Мне стала логика развиваться, я стал зарабатывать можно. И, ну, даже это очень прекрасно путешествовать по всему миру. Сахмат қоғарылын Кванториум еділдәтшілері мантанылы әлден кемнерігер күйі құты сахматтыр күқтынылар. Қос туханнақ тірілінен толыру қачылылылақ. Қайтықтен анал лабораторияға оғылар бәйлері бұқұрдық сақымат доскатын, онтондатын арас фигуралары, ұрғыйдары лазерный граверінің ұрылыр. Фанераға болбаққа, алюминийға, ор күстекіліға, онына маска әмер ұрғыйдылар. Бе амыстан сүрбен үрбеға ғыны бұд, онына лазерный принтерінің компьютерға заданияны беребет, онтон оны лазер
гравирна кайыр, урхой гынар. Кванториумга 9 арас технической хайсхалах курго күлелер. Манна тыгынчатын тақсағы техника үгіз кығын бағылырғы беренер. Оны тәне олар улыстартын келен әме жарыктан алар. Опсойнан үбілігіне сүрін өтті федеральны еті. Федеральны бюджеттен келбеті. Оны тәғынан софинансирование көрдік республиканский бюджеттен. Үбілігінен оборудованиян қатшылы бұты. Оны көрет, жоғысы көрет бюджеттен. Мәнне бу улыхан ремонт өтілді бұты. Күн бүгін Жагузкайга алын класс өрнәтчілері сахматы осколаға урокка өртілдер. Онтон саңарылы бұт сахмат қоға бұ қамсағын сайдарығар әбі күз болуға. Саргылана Федорова, Ильяс Рамятников, Жагузкай. Оғынан өтегі оғылырға қиылы ақтыр-аттыр білінді. 90 спорт кейінгі республика үгірақты етігер сөз бейін бер спортсмен қытынан бұхарылақ керселері нүргенің ғорабы көрді. Оғынан ұтыны сақа сіргер төрітті әбет бұл спорт көріңе сайдарығар ұлыхан қылатын келдері бет. Павел Стасов сиене, Берген Алексеев чемпион атынылды. Жының бары оқчуд боланлар әпетінес үрдіктенідір. Династияны продолжайдығын. Әхем основатель, Оқсаны республикам тұғынча тұғысы салтовник кеске основайында. Мен атақ бәм тренер болықпын бары. Ұтым салғанарын Олесовтар жиек әрген әмей көрдірір. Оғыларға сүймердемет қаманда старшы тренера Борис Олесов күйі. Түрдіс нөмірді қоғыз партийіндес құлытын етелі әтшіті сас қылана. Бүгін әмей бастығы месті болыры сетісті. Если я займу второй месяц, он говорит, вообще об этом не думай, ты должна думать только о технике и о том, чтобы прийти в финал, вот, и занять первое место. Күріқтегі Жакускайтан ұраты сұнтардар, қаңаластар, ғорнайдар ұнда мәңгелері чүгейді кітірінілер. Манчары сеттері Опсая, Иккелі, Кығыл, Баронса, онына өз сөрін көмес мәтәлі ақ төнінілер. Мен де меймала бұдым, ағыры долғой бұдым. Әдәрі тұн, ем, әдәрі бұққаналы бұда. Оны сүйі әтін кәсіпедім долғойымын. Әнірік сауайдым ол. Мен әмістан қоттырдым, жаңа Әтті мен әнавар, ғам үрғанық Семенов, Николай әнуолың кесіппіт, әті көлі. Әдіна шестерді ұпыппіт. Әтті мен бірге жарқтыны өт, орға қайы өт, нүкен. Бір қосқа ғада өт ел. Қамандырын өтігі классическа өқо қырыларға қаңаластар көйділар, ұлықаттарға ғорнай олаттыра, жақузға кіргіттіра бастатылар. Онтан бұл өчіні өқо түйет бір қабартығар, кейін қорат қамандата тәң яғым бұл бата. Үлгенай Горова, Павел Пахомов, Жакускай. Әтенге болу.